Zaj dab neeg tu siab hais los ntawm Sua Kwm. Muaj ib tug niam laus kuj hais tias tu tu lub siab tas zog li. Los ua ib zaug poj nrauj mas yeej tu siab tshaj plaws kom kuv muab coj los tham txog ntawm koj lub neej. Tab sis koj kuj hais tias kom txhob hais koj lub npe. Koj kuj ua ib zaug neej, koj kuj nrauj ob zaug txiv los tu tu lub siab tas zog li, es kom kuv muab coj los tham, ces kuv yuav muab coj los tham ua hais tias kuv no na. Thaum lub hauv paus kuv mus yuav kuv tus txiv xub thawj, kev khib nkhaus dab tsi tej zaum kuv yuav tsis tham txog. Tab sis kuv muaj ob peb tug me nyuam, kuv mus yuav kuv tus txiv tau rau lub xyoo xwb. Kuv muaj peb tug me nyuam, kuj yog tib co me nyuam ntxhais xwb. Kuv kuj tsis xav li cas thiab, tab sis kuv tus txiv los kuj tsis tshua hlub kuv pes tsawg. Ho niam pog txiv yawg lawv los zoo nkaus li lawv kuj ho tsis tshua hlub kuv. Kuv thiaj tau nrauj ntawm kuv tus txiv tawm los mus ua lub neej nyob nrog neej nrog tsav, me tub me nyuam kuj muab sib faib. Kuv yuav los tham txog lub neej kuv mus yuav tus txiv thib ob. Kuv los nyob nrog neej nrog tsav tau xya lub xyoo, kuv mam li mus ua kuv lub tsev. Kuv mus ua tau ob lub xyoos, kuv kuj yog nrauj los mus tau cuaj lub xyoos, ntau 10 lub xyoos ntawd. Kuv los ua kuv lub tsev twb yuav txwm tau peb lub xyoos. Kuv tus txiv thib ob mam li tuaj yuav kuv. Tab sis ua ntej kuv yuav tham txog vim li cas kuv ho yuam kev zaum ob. Kuv tus txiv thib ob ntawd nws kuj muaj ib tug hluas nkauj, tiam sis nws tus hluas nkauj ntawd nws kuj yog poj ntsuam ib nrab ntau neej lawm. Ho kuv ces yog ib tug hnub nyoog muaj 35 xyoos. Nws tus hluas nkauj ntawd kuj yog 45 tej ntawd lawm. Thaum ntawd nws yeej tham tham nws tus hluas nkauj ntawd mus tau muaj li ib xyoos, nws thiaj li hais tias nws yuav tuaj yuav tus hluas nkauj ntawd. Tab sis nws yog ib tug tib neeg txom nyem, nws kuj tsis muaj tsheb tuaj. Thaum ntawd xyov yog ua li cas, kuv tus txiv laus ntawd niam xiam, tus ntawd los kuj ho yog nws li tub thiab kuj yog ib cuab xeem Hmoob. Lawv thiaj li tuaj pom tuag ntawm kuv tus txiv laus niam ntawd. Thaum ntawd ces lawv kuj tuaj hais tias yog zais tuag tag, lawv yuav mus hais nws tus hluas nkauj. Lawv tuaj tha tuag tag, tus tuag tseem dai ncuv xwb, lawv tsis tau mus zais tab sis lawv kuj ho mus ntsib tus hluas nkauj ntawd lawm. Lawv kuj hais tias, peb tuaj zaum no ces peb tuaj yuav koj, tab sis qhov tseeb tiag tus hluas nkauj ntawd twb ho paub hais tias lawv tuaj pom tuag xwb. Tus hluas nkauj ntawd kuj yog ib tug neeg muaj hnub nyoog thiab nws kuj ho ntse, nws hais tias, kuv tsis yuav koj, yog hais tias nej tuaj txog es nej yeej na neeg tuaj yuav kuv xwb ces kuv yuav, tab sis nej tuaj pom tuag xwb ces kuv tsis yuav nej os. Thaum ntawd ces kuv tus txiv ntawd kuj hais rau nws hais tias, wb twb sib tham tau ib lub xyoo no lawm, hais li cas los hais tag lawm es kuv thiaj tuaj yuav koj. Yog koj tsis yuav kuv ces koj them kuv tej nuj nqis rau kuv. Tus hluas nkauj ntawd kuj hais rau kuv tus txiv hais tias, Yog hais tias koj tsis yuav kom kuv them rau koj, koj kuj mus tsa tau tus tuag ntawd sawv ces kuv txawm yuav nej xwb. Nej tsa tsis tau ces nej tsis txhob hais ua hais no. Ib tug tib neeg txawm tsis hais los yeej paub lawm, es ua cas nej tuaj pom tuag xwb nej ho yuav tuaj yuam kuv li cas tau thiab? Thaum ntawd ces kuv tus txiv thiaj li twm lus qhov ntawd. Lawv kuj ntshai ntshai tsam lwm niaj lwm zaus lub tsheb tus tub kwv tij ntawd ho tsis tsav tsheb tuaj lawm ces lawv ho yuav yuav tsis tau poj niam. Lawv thiaj li los khoob khuab rau kuv tus txiv laus. Thaum ntawd kuv tus txiv laus paub hais tias kuv los ua poj nrauj ntev ntev lawm, lawv yuav tsis tau tus ntawd ces kuv tus txiv laus thiaj taw kuv rau. Lawv muab kuv hu zog mus rau ntawd, lawv hais tias kuv puas kam yuav. Tab sis thaum ntawd hnub ntawd mas lawv mus hais tus hluas nkauj ntawd tsis kam yuav lawv ces tsaus ntuj lawv los hais kuv xwb thiab, lawv los nrog kuv tham xwb thiab, tab sis nyuam qhuav muab lawv niam zais kiag hnub ntawd xwb thiab. Thaum ntawd ces kuv tsis paub hais li cas li. Kuv hais tias kuv tsis tau tham, kuv tsis yuav xwb los kuv tus txiv laus yuam qhi xwb. Pes tsawg los hais tias kom kuv cia li yuav xwb. Tsaus ntuj kuv los tsev, lawv kuj lawv qab tuaj hais kuv pem tsev hais tias kuv puas kam yuav. Kuv los kuv hais tias kuv tsis yuav. Yav nram ntej nej tuaj tuaj nej twb tsis los saib kuv, npaj no nej ho yuav ua maj ho rawm kuv tsis yuav nej. Lawv ntaug zog qhov no, lawv tawm plaws nram zoov, lawv rov qab hu xov tooj kiag rau kuv tus txiv laus los, kuv tus txiv laus pes tsawg los kom kuv yuav xwb. Kuv thiaj li hais ib los rau lawv tias hais npaum li cas los nej pheej rov qab los hais rau kuv ces cia kuv xav tso, thiab tiag tiag lub ntsiab ces kuv yuav kom nej mus tsev ib ntus tso, kuv xav txaus ntxhim txhua paub paub tso kuv mam yuav nej. Los lawv hais tias lwm hnub ces tej zaum kuv dag lawm xwb, lawv yuav tsis muaj lub sij hawm tuaj lawm. Kuv hais tias yog li ntawd ces kaj ntug tag kis kuv mus hais rau kuv niam, yog kuv tsis yuav ces kuv mus hais rau kuv niam. Es nej ho los ntsib kuv niam, kuv yuav los kuv mam li teb rau kuv niam, ho kuv tsis yuav los kuv teb rau kuv niam na. Pw ib hmos tag kis sawv los txog, li cas los nws niag los laus lawm ces kuv yuav tsis yuav nws. Es nws tseem yog neeg zoo neeg txim txiaj los nws twb tsis yog ib tug neeg ib nrab neej xwb, nws twb yog tus neeg hnub nyoog yog 75 lawm ces kuv tsis yuav lawm. Thaum ntawd ces kuv tsis kam yuav nws, kuv mus teb rau kuv niam, kuv sawv tsees saum lub txaj xwb, kuv txawm mus teb rau kuv niam hais tias, Niam, tej zaum kuv tsis yuav na. Tus Hmoob ntawd yeej laus tsawv lawm, ib txwm nws twb tsis tau tuaj tham kuv li, npaj no nws tuaj pom tuag nws ua luaj li rau kuv kom kuv cia yuav nws ces kuv tsis yuav nws. Nws los nug koj no ces hais rau nws paub li ntawd os. Kuv niam txawm tias, Ua li los ua li los mas, kuv niam wb tig loo ntsia nraum zoov na has Hmoob twb los txog nraum zoov. Kuv niam thiaj li mus teb kiag rau Hmoob hais tias, Tus ntxhais hais tias tus ntxhais yuav tsis kam yuav, es nej txhob xav li cas. Ces Hmoob twb ntshaus zog tig loo rov qab los rau pem kuv tus txiv laus tsev lawm. Los hais kiag rau kuv tus txiv laus tias, Koj tus niam hluas tsis kam yuav, es koj ho, peb mus tsev lawm, los seb koj yuav hais li cas. Kuv tus txiv laus hu kiag kuv mus txog ntua mus zaum ntua ntawm lawv qhov rooj kom cia li tham xwb. Muab rooj muab tog peb zaum pawg lug, yuam qhi kom cia li yuav xwb. Koj los ua ib zaug poj nrauj, koj yeej tsis muaj ib tug Hmoob tseem ceeb li tus no. Tus no ces kuv mus pom ces nws yeej yog neeg tseem ceeb, muaj tub muaj ki khov kho. Ho koj pheej los nyob ua hauv loj hauv laib, koj tsis paub tu siab hais tias tej niam tej txiv laus zuj zus lawm, yuav yog tej niam tej txiv nrog yus nyob, tsis muaj tej niam tej txiv yuav nyob li cas. Kom cia li yuav xwb, tsis yuav mas tsis tag li. Muaj tus zoo lawm es cas tsis yuav. Koj nim ua lub neej es zoo li koj es ua hauv laj hauv laib xwb, koj tsis mus nrhiav ib lub neej es yuav hu tej viv tej ncaus, tej viv tej ncaus yuav tau kev tuaj saib tej nus muag, tej dab laug yuav tau tuaj saib koj. Es cas koj yuav qia dub ua luaj li, es koj yuav ua lub niag neej zoo li koj, tsis muaj leej twg vam tau rau koj, tsis muaj leej twg vam koj. Tej laus los laus lawm, es koj tsis paub hais tias txog tej laus lub cawv xeeb es koj yuav ua li cas. Ces kuv tu tu siab ces kuv kuj quaj quaj txaus ces kuv hais tias, nej txiv laus lawm es kuv yuav tau nej txiv los xyov nej txiv puas ua liaj ua teb lawm. Yog hais npaum li nej ces kom nej txiv ua ib lub hab nrog kuv nyob muag khoom, nws nyob los kuv nyob nrog nws muag khoom thiab, kuv thiaj li yuav. Ho yog yuav kom kuv mus ua liaj ua teb ces ntshe kuv tsis yuav no, nws pab tsis tau kuv. Kuv hais li ntawd ces lawv thiaj tias ua li los ua li. Lawv thiaj li hu kiag kuv tus txiv los txog. Thaum ntawd kuv tus txiv yeej paub tias kuv tsis kam yuav nws. Kuv tus txiv los txog ntua ces lawv cia li ua kiag pluas noj xwb. Ua kiag pluas noj tag nrho, lawv nim nyuam qhuav tuag, tseem tsaug zog, cov qhua ib txhia twb tsis tau mus tsev, ces cia li los tua npua noj kiag, los hais kiag tau nkaus kuv. Kuv nim xav hais tias, ua cas ib sij huam xwb kuv yuav cia li yuav tau nws lawm es yuav ua li cas? Ib tsam ib ntsis ces kuv mus yuav nws es mus rau lub niag teb chaws sov sov es yuav ua li cas nyob swm. Thaum ntawd kuv muaj ib co nyab tuaj peb hu cov nyab lawv tuaj noj nqaij, kuv thiaj nug tias, nyab, es lub niag zos es kuv yuav mus no es zoo nkaus li puas sov na? Nyab hais tias, sov sov ho, peb cov phauj lawv mus nyob lub niag zos ntawd tau peb nyuag xyoo xwb mas sov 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 mas los txog lawv yuag tag thiab plaub hau dawb lawm hov ntau os. Ua rau kuv poob poob siab. Tab sis kuv lam mus yuav kuv tus txiv ntawd xwb. Ob yog thaum ntawd wb lam mus sib puag pw ib hmos xwb los kuv niag txiv ntawd tib tug niag los laus lawm, nws yeej ua tsis tau li cas rau kuv, los kuv yeej hais tias puam xeeb yuav lawm ces kav liam txhob muab ntaus nqi li cas. Tej zaum txaj txaj muag es nws thiaj nrog kuv pw tsis tau xwb. Ua cas tag kis sawv kev tsees los muab kuv tej khoom vaj khoom tsev sau tag nrho. Kuv ntsia kiag lub vaj lub tsev nqha nroj nqha nrig. Kuv rov qab xav txog thaum kuv txom txom nyem kuv los ntxeem nyiaj ua kuv lub tsev, es cas kuv muab kuv lub tsev tso pov tseg. Kuv tu siab kuv quaj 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 quaj, muab kuv lub tsheb cav mus ntsaws rau hauv lawv lub tsheb tub, muab kuv tej khoom vaj khoom tsev thauj tag nrho, yam thauj tau los thauj, thauj tsis tau los muab cia coj mus rau nram kuv niam lawv tag. Kuv nrog lawv mus lauj, kuv tus me nyuam wb mus nrog lawv mus ces pib sawv kev mus ces kuv yeej tsis hais ib lo lus li, nqis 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 mus, qaug los qaug dab ntub, nrog lawv ua hauj lwm zov. Lawv niam nyuam qhuav tuag, nyuam qhuav nrog lawv ua hauj lwm yoo yoo dab ntub, tam sim los hais kuv ces tsaug tsaug zog ces qaug qaug los qaug dab ntub, ho qaug los qaug tsheb, nqis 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 mus txog nram lawv lub niag teb chaws mas ntsia tej niag vaj tse los xov tav xwb, Ho yus ntsia kiag tej niag neeg los yeej tsis xis yus li. Kho siab dhau lawm ces lawv rau mov, lawv ib pab neeg tuaj tos peb ces nyob hauv tsev tos. Lawv rau mov noj mas lawv puav leej tsuag tsuag zaum tib co pawg lug, qhaib tes qhaib taw ib yam li tej niag mab sua xwb. Yus ntsia lawv ces yus tus txiv thiab yus tsis tau sib txaus siab hais tias sib yuav no mas tsis txawv yus nrog Ntxawm Ntxawg txiv tsov pais lawm xwb. Ib chim lawv noj mov ces lawv zaum pawg lug li ntawd ces yus ntsia twj ywm mas yeej tsis xis yus li. Tsis txawv li yus nrog txiv tsov lawv mus ua lub neej lawm xwb. Kuv tawm plaws mus txog nraum zoov nqaib cov khaub ncaws mus da dej, kuv hais kiag rau kuv tus me nyuam hais tias, me ntxhais, cas wb cia li ib su huam wb cia li los deb tag npaum no es, yog koj yuav rov qab mus kawm ntawv pem wb lub tsev, koj yuav mus nrog dab laug lawv nyob kawm ntawv, yog wb tsis tau muab koj nyaib kuv yuav cas nyob? Yog koj mus ces ntshe kuv yuav rov qab nrog koj mus lawm xwb os. Es koj puas xav nyob? Kuv tus ntxhais kuj yog ib tug neeg hais lus laus xwb, me nyuam yaus los yeej hais lus laus xwb, nws hais tias, meb, kuv laj xav nyob. Nws hais tib lo li ntawd rau kuv xwb mas kho kho kuv siab. Kuv los ntsia kiag nws lub yim neej, nws lub txaj lub chaw pw, muab tib daim pam coj los thaiv xwb. Zoo nkaus li txom txom nyem niam tuag lawm ces zoo nkaus li lawv tej vaj tse ua dav dav los khoob tshoj khoob tshuv xwb, yeej tsis muaj dab tsi thiab. Yus kuj ho tsis xav hais tias yus yuav mus yuav tus neeg muaj xwb, tiam sis yus muab xav tias ua cas yus tus niam laus thiab txiv laus nkawd yuav kom yus yuav niag txiv laus luaj, es nkawd yuav yuam qhi kom cia li yuav xwb. Yus tsis yuav los nim ab tib npais ub no ntau ntau yam rau yus, yus tu tu siab yus thiaj yuam kev yuav lawm. Kuv quaj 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 quaj, mus pw ib hmo ces kuv quaj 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 ces tag kis kuj muaj ib tug ob tug poj niam pem Xeev Khuam no tuaj muag khoom. Nkawd txawm hais rau kuv hais tias, nej lub zos no, lub zos, nkawd txawm hais rau kuv hais tias, nej lub zos no ho ntau neeg ho coob, cas zoo nkaus li muaj Hmoob Txuam Nplog thiab, peb wb tsis tau tuaj ntau zaus. Kuv txawm teb hais tias, kuv twb tsis tau nyob lub zos no ntev, kuv nyuam qhuav los nag hmo xwb os, kuv nyob pem Xeev Khuam los yuav txiv, kuv nyuam qhuav los nag hmo xwb. Nkawd tiag ntag, wb twb nyob pem Xeev Khuam tuaj thiab os. Kuv txawm tias, ntuj, nkawd, cas nej nim yog peb cov Hmoob Xeev Khuam es neb tuaj muag khoom es cas kuv kho siab luaj li os, cas kuv nim los yuav txiv yuam kev xwb os. Kuv quaj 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 ces nkawd cia li hais tias, me ntxhais, ua cas deb tag npaum no, teb chaws npab nauj tag npaum no, es ua cas peb thiaj tuaj muag khoom, ua cas koj twb yog neeg nyob pem Xeev Khuam, koj tsis nyob twj ywm, koj yuav los yuav txiv lub niag teb chaws kho siab tag npaum li no. Kuv tias, es kuv tsis yuav los yus tej neeg hais tias kom yus yuav no ces yus cia li xav ntau ntau yam kho siab thiab tu siab ntau yam ces kuv cia li yuav yuam kev xwb. Kuv hais li ntawd, kuv tias kom ib pliag neb los tom tsev na, nkawd aw. Ib pliag nkawd cia li hais tias kuv kam no ces kom kuv mus thauj nkawd cov khoom rau tim kev tsheb, nkawd yuav tos tsheb thauj mus. Ib pliag kuv cia li pab nkawd thauj nkawd cov khoom mus rau tim kev tsheb, nkawd cia li pais lawm. Tau ob peb hnub, lawv kuj muab noj hu plig tag, lawv kuj ua ib rooj plig loj tsawv rau wb thiab. Dhau qhov ntawd kuv tus txiv thiaj sau tej niag hlau tej niag txuas mus ntaim rau tom qub zog, lawv lub qub zog nyob li peb plaub las kev ntawd. Kuv muaj ib tug nus kwv tij, tus nyab tus nus nkawd nquag nquag mus muag khoom ncig teb ncig chaw, muag khaub ncaws. Thaum ntawd ces muaj ib tug poj niam txawm los hais rau kuv hais tias, kuv txawm hnov ib tug poj niam txawm los tham hais tias, Hmoob Xeev Khuam tuaj muag khaub ncaws tod, tag nrho Hmoob Xeev Khuam mas muag khaub ncaws zoo tshaj plaws. Kuv thiaj li mus saib seb Hmoob Xeev Khuam yog leej twg. Kuv mus ces ho yog kuv tus nyab tus nus kwv tij ntawd. Kuv cia li mus quaj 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 rau nkawd hais tias kuv los nyob lub niag teb chaws ntawm no es kho kho siab, nej tuaj muag khoom los? Es nkawd hais tias ua cas koj los thaum twg peb tsis paub. Kuv tias kuv nyuam qhuav los tau muaj plaub tsib hnub no xwb. Es tag kis neb los no ces los mus saib kuv. Nkawd thiaj li hais tias ua li los ua li mas, twb muaj koj nyob nram no ces peb yuav tau kev tuaj saib koj. Nkawd hais tias koj tus txiv yog tus twg es koj ho yuav los yuav txiv deb tag npaum no? Thaum ntawd mas niag sov sov ces kuv tus txiv yeej nqa rau ib rab niag ntxuam xyoob ntxuam taug kev. Kuv niag txiv ho nqa niag ntxuam ntxuam taug kev tuaj ces kuv tias kuv niag txiv yog niag nqa niag ntxuam ntawd. Ces kuv hais tias yog dab laug thiab nyab nkawd, kuv niag txiv kuj mus nrog lawv tham tham tag. Wb ho los tsev lawm ces nyab lawv ho los mus tsev dhau plaws lawm thiab. Kho siab tas zog li, yus mus ua nyab deb deb, mus ua niam deb deb mas kho siab tshaj plaws. Mus txog lawv tej tub tej nyab twb me nyuam twb loj tag, lawv kuj tsis tau muaj ntxhais muaj vauv muaj nyab tab sis lawv me nyuam loj tag, me nyuam hluas nkauj hluas nraug tag. Tus tub ntxawg ces hnub nyoog ib yam kuv, tus tub ntxawg thiab tus nyab ntxawg ces hnub nyoog twb ib yam yus lawm. Tab sis muab hais mas lawv xub xub sib yuav lawv tej me nyuam tseem loj tshaj yus tej. Yus nim xav tias tsis tau phaj dua ib lub neej los coj cov tub cov nyab hnub nyoog ib yam yus, yuav coj li cas, yuav los nyob li cas. Lawv hais tias lawv txiv noj li cas ces yus noj li ntawd, lawv txiv nyob li cas yus nyob li ntawd. Qhov tseeb tiag, yus yog ib tug hluas yus tsis khwv ces yuav tsis tau noj. Yus muaj me tub me nyuam, yus tej me nyuam yog tuaj saib yus, yus coj ib tug mus yus yuav khwv rau tus ntawd thiab. Kuv tus txiv yeej tsis ntab ntws ib yam dab tsi li, noj tag nyob noj tag pw xwb, muaj tsiaj ces mus yug tsiaj, tsis muaj tsiaj ces noj ib pluag tag, lub hnub tawm siab zus nws mus nrhiav chaw pw lawm xwb. Ho noj tshais tag nrho ces kuv kuj, nyab lawv hais tias niam, peb yuav mus daim teb no no ces yus kuj ntim ub ntim no tsuag tsuag rau lub kawm. Yus sawv kiag kev nrog nyab lawv mus tom teb lawm ces yus tus txiv nyob hauv tsev ib hnub. Niag txiv neej laus lawm nkees nkees mas nyob ib hnub hauv tsev pw li pw xwb, su lawm nws kuj hais tias tsis muaj tus ua rau nws noj ces nws twb tsis tau noj su, ho tej thaum ces noj ua dog dig xwb. Tej thaum ces tus tub kuj cem hais tias yuav tsum ua su noj thiab mas es koj nyob hauv tsev cov me nyuam coob tag mas no, koj twb tsis ua su tej me nyuam cas tau noj na, no rau kuv niag txiv. Zoo nkaus tej tub tej nyab twb npau taws rau yus niag txiv. Ces yus yeej xav kiag hais tias yus niag txiv twb tsis mus nrog yus khwv li, twb tsis mus tom teb li, es noj tag pw noj tag nyob xwb, yuav yog haum siab tsis haum siab tej tub tej nyab yuav ntev tsis taus li. Yuav yog yus nrog lawv khwv txog twg xwb mas thiaj zoo, ho yog yus tseem so kiag thiab ces ntshe lawv yuav chim lawv yuav npau taws xwb. Ua rau nyuaj yus tas zog li. Tej thaum yuav mus muag zaub taj laj, yus nyuam qhuav muag tau yus qhov nyuag peev xwb, yuav pib kam lais, yus Txawm siv nyab lawv txawm siv tias kom yuav mus nrog lawv ua teb, yuav mus nrog lawv ua teb ob peb hnub dim zog, yus rov qab los loo peev muag zaub. Sim neej no tej nyab lawv yeej tsis hais tias niam koj mus muag zaub es tsaus ntuj es seem li cas koj nqa los peb no es koj puas laib kam lais os. Es tej zaum es seem zaub ntau es koj tsis laib kam lais, koj puas muaj nyiaj mus txais zaub los lawv yeej tsis noog yus ib los li. Yus mus txais zaub ces muag tsis tag tsis tau peev los yus coj los noj tag los xij peem xwb. Tej zaum ces kuj tau qhov nyuag peev xwb tsis muaj kam lais los yus cia li ho rov qab nqa los noj tag ces lwm zaus yus mus ua teb lawm ces lwm zaus yus rov qab los rho peev yuav dua zaub muag xwb. Yog yus tsis muag zaub ces nyab niaj hnub mus yuav zaub nram taj laj xwb, nyab yuav ib zaug yus yuav ib zaug, ua rau yuav tsis txaus noj li. Tsev neeg coob tag npaum ntawd es yuav hauv lub taj laj nkaus xwb yeej tsis txaus noj tsis txaus haus li, ntshaw plias xwb. Thaum ntawd ces nyab lawv hais tias hnub no peb mus tom teb nawb no ces yus sawv kev mus xwb. Yus mus ua li peb hnub teb sab sab li lawm ces nyab lawv tias niam sab sab ces lawv yeej xav tias yus tus txiv tsis nrog yus mus ces tej zaum yuav nkees nrog lawv ua ke. Peb hnub ces lawv rov qab kom yus so ib hnub xwb. Lawv hais tias kom yus nyob ces yus nyob, hnub twg lawv tias kom mus ces ntsiag to ces mus xwb. Sawv ntxov ces nyab yeej hais tias hnub no peb yuav mus qhov no nawb niam nawb no ces hais kiag ntawd ces npaj nrawm nroos mus xwb. Mus ua ob peb hnub sab sab ces nyab tias hnub no peb mus ua qhov no lawm koj so ib hnub no rau yus ces yus so xwb. Ua li ntawd xwb ces yus tus txiv yeej tsis ntab ntws txog lub neej li. Khwv nyiaj los yus khwv, ua teb los yus ua xwb. Kuj ua rau yus nyuaj siab, thaum tshiab ces yus kuj tsis xav li ntawd tab sis nyob ntev mus ntev tuaj kuv kuj xav hais tias yus tus txiv los niag muaj muaj hnub nyoog lawm, lawv tej niag tub los hnub nyoog ib yam yus thiab, lawv hnub nyias laus nyias nkawb nkoos, yus niag txiv ua yus ntej lawm nyias laus nyias nkawb nkoos yuav ntsaub leej twg dua li ces tej me tub me nyuam pawg lug yus nrog rau siab khwv rau, nrog lawv khwv rau noj ntawd ces yog tej xeeb ntxwv xwb, yuav yog hlub yus tsis hlub yus, tus hlub yus ces heev kawg, tus hlub yus ces yog yus tus txiv yug xwb os, yuav txheeb ntxwv lawm ces tsis hais lawm. Es ua yus tus txiv ua yus ntej ho yus ho yuav nrog lawv nyob tau li cas thiab? Txawm li cas los yus los nrog lawv nyob ntev ces phem zoo los lawv yeej lam hlub yus rau ntawd thiab. Tab sis thaum ntawd ces yus los yus laus nkawb nkoos ho tej niag tub ntawd los laus nkawb nkoos ib yam yus, es yuav yog lawv tej xeeb ntxwv xwb, ces ntshe haj yam yuav tsis hais li os. Kuv xav xav li ntawd ces kuv chim chim siab ces kuv thiaj li xav tias niaj hnub no sib zog khwv tag mus ntawd rho nyiaj yuav zaub noj, yus niaj hnub mus tiv tshav tiv nag sib zog khwv tag mus ntawd los yeej vim yog yus txoj kev yus mus ua los niam tshiab ces yus kuj yuav tau ua thiab yus yeej tsis xav li cas. Tab sis tsam ib hnub twg yus tus txiv dua lawm es yuav nyob tau li cas. Khwv khwv tsis tau so los ntshe lwm hnub yuav tsis muaj lub chaw nyob yuav tsis txog twg li. Ua rau yus qaug qaug zog, yus tus txiv los nyob hauv lub tsev ces yeej yog pw ntau nkaus xwb. Nruab hnub mas nws pw ib hnub ces tsaus ntuj yus los ces yus phov ib hnub sab sab yus los txog yus los pw ib hmo mas nws los nrog yus pw mas nws khib khib yus mas nws yeej nrog yus pw tsis taus los nws kov ib hmos ib hmos ib hmos. Nws twb nrog yus pw tsis taus los nws yeej tsis tuaj ib tug dab ntub ua rau txeeb txob yus ces yus npau npau taws ces yus hais tias, ua cas kuv mus khwv ib hnub es koj pw ib hnub xwb los koj pheej tsaus ntuj koj tsis tsaug zog koj pheej phov ib hmos ib hmos no ces yus npau taws yus cem nws ces nws hu loo nws cov tub kom tuaj hais yus, ntuj teb tag hmo los kom cia tuaj hais yus xwb. Nws yeej tsis txaj muag li. Ces ua rau yus tsis tau phaj nrau cov txiv laus mas yus tseem txaj muag ces yus thiaj ua twj ywm xwb. Yus khwv khwv tas zog ces yus los txog yus los pw hmo twg hmo nws twb zoo li ntawd xwb, yeej nrog yus tsis tau yus pw li los nws pheej muab yus phov ib hmos ib hmos tig cev ib hmos ib hmos tsis tsaug zog li, ua rau yus meem txom. Ces ntev mus ntev tuaj kuv npau taws lawm lauj, kuv ntev tsis tau nws lawm lauj. Ces kuv thiaj, nws hais tias ib nyuag npau taws ces nws cev tes xuas yus tas li xwb, yus ib nyuag tshem tes ces nws hu loo xov tooj rau nws cov tub hais tias kom cia tuaj hais yus xwb. Thaum ntawd ces kuv ntev tsis tau lawm ces kuv thiaj chim kiag kuv thiaj hais kiag, koj hu kiag koj cov tub tuaj es sib nrauj kiag hmo no na. Yog koj nrauj tsis tau kuv no ces koj txhob hu tuaj na, yog koj nrauj tau kuv no ces kuv yeej tsis ntshai koj kiag, koj cia li hu tuaj. Koj puas paub hais tias nruab hnub ces kuv mus khwv ib hnub ib hnub tsaug zog li tsaug zog na, tsaus ntuj koj twb nrog kuv pw tsis tau los koj pheej cev tes xuas kuv ib hmos ib hmos kuv tuaj tsis tau dab ntub na. Es ua cas yuav txaus ntxub tag npaum li koj, koj hu lawv tuaj ces kuv nrauj kiag koj hnub hmo no xwb no ces nws kuj hu ntshai lawm thiab. Dua li ces nws hu kiag xov tooj los kuv ua twj ywm ces kuv txaj muag ces nws cas muaj xiv hu xov tooj. Thaum kuv npau taws tuaj lawm ces kuv tias kav tsij hu tuaj, koj tsis hu ces kuv hu ntag hos, hu tuaj sib tham ces sib nrauj kiag xwb ntag. Koj yog ib tug neeg pw nyob noj tag pw na, kuv yog ib tug neeg khwv na, es koj pheej mus xeeb cai no rau kuv. Yog koj yuav los txog, koj yuav kuv los txog yog zoo li no xwb kuv yeej tsis ntshaw nyob koj lub neej li na. Koj cas tsis yog nrog kuv khwv qab roob los qab hais sab koj na. Noj tag pw noj tag pw li koj, koj sim hu tuaj me kuv yeej tsis zam koj kiag na. Thaum ntawd ces kuv tus txiv thiaj li ntshai zog, tab sis ua rau kuv yeej tsis tuag lub siab yuav kuv tus txiv ntawd vim hais tias kuv tus txiv ntawd mas nws yog ib tug neeg coj lus tus tab sis niag laus lawm coj tsis haum yus, kev khwv noj khwv haus tsis nrog yus khwv, ib phav twb cev tsis tau rau yus tus me nyuam, yus ntsia ntsoov thaum yus tus me nyuam mus nrog yus nyob. Wb tuaj muab wb tus me nyuam nyaib kiag mus kawm ntawv, wb ho tuaj muab wb cov nyuj thauj kiag tag nrho, kuv cov nyuj thauj kiag tau tib tsheb mus txog ntua. Mas yus nim xav hais tias mus tsis mus los mus lawm lam ua li ntawd xwb, tab sis muab kuv cov nyuj thauj kiag mus txog pem tshav ces tej niag tshav nyuj los hav paj dawb li hav paj dawb xwb, yeej tsis tu yeej tsis cog zaub nyuj li. Thaum ntawd ces kuv cab kuv tus nyuj mus txog ntua, ib tug ces lias tsis ua cas, ib tug ces mus ntsia zoj nws tshaib tshaib plab ces pheej muab cab pheej muab cab tsis pub noj zaub maj maj mus ces nws maj mam ntxo tej niag koom qeeb taug kev mus txog ntua lub niag tshav nyuj ntawd. Hav paj dawb li hav paj dawb, yeej tsis hlawv yeej tsis muaj ib qho koom qeeb li, kuv tus maum nyuj mas chim chim pw nthi hauv av yeej tsis sawv li ces wb ntov los tsis sawv, wb rub los tsis sawv. Ua ces ib chim tsis nco qab ces tus maum nyuj mam sawv ces mam rov qab mus muab tus maum nyuj cab los tso. Thaum ntawd ces wb muab cov nyuj coj mus kaw hauv loog, wb mus nthua teb mus xawb teb nthua, yuav cog taum cog ub cog no. Kuv zaj neej neeg no muab hais los xaus li no xwb. Sawv daws lam mloog lub paus kom nto lub ntsis. Zaj neej neeg no ntev heev, yog yuav muab hais kom tag ces yeej yuav ntau heev es muab hais los xaus li no, tseem tshuav ntu ob, sawv daws soj qab taug lw saib ntu ob mus lawm tom ntej. Ua tsaug ntau.